Iya. Iya sayang. Bawel pintar. Iya. Iya sayang. Oh, udah sehat aku, tinggal sereknya doang ya. Udah nggak batuk lagi, udah nggak pilek lagi. Iya ya. Udah pinter. Aduh, rambutnya berantakan nih malam-malam sih. Iya berantakan mama rambutnya, soalnya kan udah malam. Nanu, mau nenek udah dibikin tuh di botol udah penuh. Ya, mana nih? Oh mau, oh iya iya iya. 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 Mau sekolah nggak besok? Besok Ranu mau sekolah nggak? Di sekolah kan ntar nyanyi-nyanyi sama belajar berhitung. Oh gitu. Oh iya. Oh mau, tapi ntar gitu. Mau nen dulu sekarang. Sekolahnya nanti ya. Iya. Iya gitu. Iya. Nah. Sayang. Oh ya ya nenen ya. Dadah. Ya. Apa? Kamu mau tengkurap? Mau tengkurap? Mau nen? Aduh. Iya. Mau tengkurap apa mau nen? Hah? Lagi manja nih, miring-miring nih ke mamahnya tuh, lihat tuh. Uluh. Iya sayang. Pintar. Apa soleha? Nen botol. Iya. Mbak, siapa itu? Siapa yang di HP itu? Aduh, ngantuk ya. Udah ngantuk ya? Udah jam 9, bobo yuk. Minta nen dari tadi udah dibikinin kok, tenang aja. Jam 9, Ranum tuh waktunya tidur kalau jam 9. Terus lampunya dimatiin pakai tumbler, udah deh pules. Belajarin dia tidur malam supaya nggak begadang. Jadi dia ngerti kalau ini tuh malam, makanya tidurnya gelap dan rada senyap gitu. Jadi dia tahu ini malam, jadi nggak begadang gitu deh. Iya gitu ya. Iya dadah.